Вӑрҫӑ хирӗнче паттӑррӑн ҫапӑҫса Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн кӗрешнӗ салтаксем пирӗн асра ӗмӗр-ӗмӗр упранмалла. Ҫакна ҫирӗплетес тӗллевпе Чӗрӗлӳ ыркӑмӑллӑх фончӗ «Эпир Аслӑ Ҫӗнтерӳ мӑнукӗсем» патриотла акци пуҫарнӑ. Унта хутшӑнса мӑн аслашшӗн паттӑр утӑмӗн кун-ҫулӗ ҫинчен пирӗн ӗҫтешсем пӗлтерме васкарӗҫ. Хаяр та юнлӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин кунӗсем аякка юлчӗҫ. Анчах ҫулсем шыв пек юхсан та унӑн ахрӑмӗ чунра ӗмӗрех упранать. Вӑрҫӑра хӑйсене шеллемесӗр пирӗн паянхи мирлӗ пурнӑҫшӑн, ҫутӑ та кӑвак тӳпешӗн хӑюллӑн кӗрешнӗ салтаксем умӗнче эпир яланах парӑмра. Паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалмаҫҫӗ теҫҫӗ. Анчах, шел пулин те, вӑрҫӑ хирӗнче юн тӑкса кӗрешнӗ салтаксен ячӗсене те, вӗсен хӑюлӑхӗ, паттӑр утӑмӗпе кун-ҫулӗ ҫинчен те чылайӑшӗ пӗлмест. Эпир Аслӑ Ҫӗнтерӳ мӑнукӗсем акци шӑпах вӗсен мӑнаҫлӑ ятне халӑх асӗнче сыхласа хӑварма пулӑшӗ. Пирӗн ӗҫтешсем те ҫак акцие хапӑл тусах хутшӑнчӗҫ. Акӑ, сӑмахран, Юлия Адюкова редакторӑн мӑн аслашшӗ те вӑрҫӑ хирӗнче тупӑшнӑ. Ун ҫинчен Юля асламӑшӗн асаилӗвӗсем тӑрӑх пӗлет. Вӑл вӑрҫа тухса кайнӑ ҫул асанне 9 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Вӑл ҫапларах каласа парать мана. Асатте кӗрсе ларчӗ те сӗтел хушшине апатланма. Унӑн апачӗ анмасть, мӗншӗн тесен ҫемьерен уйрӑлас килмен, тӑван ялтан уйрӑлас килмен. Ҫавӑнпа та вӑл кӗрсе ларсанах апатне те ҫимен, пӑттине те ҫимен, кашӑкне тытнӑ та ывӑтса янӑ инҫете. Ҫапла майпа вӑл хӑйӗн юлташӗсенчен уйрӑлас килменнине пӗлтернӗ. Аслашшӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи асаплӑ та каварлӑ кун-ҫулӗ ҫинчен пӗлтерекен хыпарпа унӑн сӑнӳкерчӗкӗсене Юля акцие йӗркелекенсем патне ярса пама кӑмӑл турӗ. Хӑй ҫуралса ӳснӗ Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче вӑрҫа хутшӑннӑ ытти паттӑрсемпе те мухтанать хӗрача. Акцие хутшӑннӑ май манӑн ҫавӑн пекех сайта пирӗн ялта пурӑннӑ Филимонов Иван Филимоновичӑн ал ҫырӑвне кӗртес килет. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, вӑл чӑн та питӗ паттӑр ҫын пулнӑ. Вӑрҫа вӑл тухса кайнӑ вӑхӑтра унӑн ҫемйинче ҫамрӑк арӑмӗ, ҫавӑн пекех виҫӗ ывӑлӗ тӑрса юлнӑ. Кашни ҫырӑвӗнчех вӑл хӑйӗн ҫемйине мӗнле юратни ҫинчен пӗлтерет. Акцие хутшӑнса вӑрҫӑ салтакӗсен ырӑ ятне сыхласа хӑварса вӗсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен пӗлтерес текенсен интернет уҫлӑхӗнче Чӗрӗлӳ ыркӑмӑллӑх фончӗн сайтне кӗмелле. Унтан эпир Аслӑ Ҫӗнтерӳ мӑнукӗсем акцие шыраса тупмалла, кирлӗ материала вырнаҫтармалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.